Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Puji syukur urang sanakeun kadat Allah anu Maha Ghafur, Maha Rahman, Maha Rahim, anu parantos maparin kanikmatan ka urang sadaya mangrupi kanikmatan iman, kanikmatan Islam, kanikmatan hidayah, kanikmatan istiqomah, oleh kanikmatan sehat jasmani rohani. Alhamdulillah atas kudrat irodah oge nikmat-nikmat anu nembe disebatan urang sadaya masih kene kapilih ku Allah. Nambi-nambi teras keimanan, nambi-nambi teras keistiqomahan. Mudah-mudahan wasilah urang ngumpul sadaya diberi kesempatan sehingga kan wasilah urang disukan tiasa pakempel deui ngariung di surgana Allah. Shalawat wa salam sabapawasna tercurah limpahkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para muhibin muhibat sadaya nu kubri pados diberi hormat, para murabi, ulama, para jamaah sami kubri pados lebih hormat. Alhamdulillah urang teu pernah ngemut-ngemut ti iraha ngawitan urang ruang riung sapertos kieu, tapi urang target mudah-mudahan riungan urang sadaya teh parat ila yaumil kiamah. Hadirin sadaya, alhamdulillah sadaya dina wengi Jumat anu ayeuna urang sadaya biasa kene dipaparin sanes kanten kanikmatan. Sering dibahas, sering diulas bahwa bahkan di setiap muqaddimah pasti disebutkeun nikmate aya 5. Bicara tentang sesuatu narasi-narasi upami di urang sadaya pasti nu paling diprioritaskeun di urang mah adalah susunan, karena seueur amalia-amalia urang anu acak-acakan gitu. Maka di Padepokan Bombodas berusaha menyusun kalimah, menyusun doa-doa itu. Salah satu menyusun nikmat. Nikmat mana ieu teh nu ku urang kudu pangheulana disyukuri teh. Jeung kunaon pangna iman ku disyukuri. Maka pengurang mengulas ke belakang sering sekali pribados sebagai beberapa murabi nyebatkeun syukur atas nikmat iman, Islam, hidayah, istiqomah, sehat jasmani roh. Pantes urang mah iman teh kendor, teu ningkat-ningkat gitu. Jadi ternyata dilanyepan ke urang mah nu ngaran iman teh jarang-jarang disyukuri. Padahal nu dimaksud dengan bersyukur pasti ditambah kenikmatan teh lain kan saukur rezeki, tapi termasuk naon? Iman. Peringkat nomor hiji yang paling penting dalam kehidupan adalah iman. Karena sangat cambrung-cambrungna jelema satungtung masih kena ya imanan di dada-dana, insyaallah suatu saat pasti Allah nyelamatkan. Dan bagaimana treatment cara sangkan urang teh nambah-nambah teras keimanan. Salah satunya urang ulah hilap teh nyaeta bersyukur urang terpilih dan dalam keadaan naon? Iman. Teh kudu diucapkeun. Alhamdulillah Gusti Allah, abdi sadaya masih kena dipapari naon? Keimanan. Dan geus seueur jalmi anu dina kondisi geus ripuh susah, maka iman sok aya naon? Goyang.
sing sajama anu sering-sering bersyukur atas iman, maka bakal ditambah-tambah terus keimananana. Jeung lain kan saukur tambah nikmat iman hungkul, lain nambah iman hungkul, tapi nambah-nambah kanikmatan iman. Nah orang geus ngarasakeun can nikmat iman. Gitu. Hayu orang mulai berlatih gitu kan. Iman geus diakui, tapi can ngarasakeun udah disebut nikmat iman. Kunaon? Urang jarang bersyukur dilahirkan atau bergaul berada di lingkungan orang-orang yang beriman. Eta kede. Ulah waka bersyukur teh rezeki we hayu. Sehat hayu gitu kan. Sementara fondasi yang paling utama supaya ke orang jadi berkah rizkina, berkah istiqomahna gitu kan, bertahan hidayahna. Usahakan yang paling pertama yang harus kita syukuri adalah nikmat iman. Nu kadua nikmat Islam. Mame Islam kan budaya iman heula. Geus iman karek urang naon Islam. Itu. Demoal aya Islam lamun iman. Geus iman karek bahwa dina juru iman teh kudu aya Islam. Pantas kaislaman urang teh rapuh. Da urang mah agama nu diagem ayeuna teh tadi syukuri. Samurna meureun lain anugerah gitu kan. Urang dilahirkan sebagai muslim gitu kan. Batur mah hayang pindah agama teh hese gitu kan. Ada orang yang terlahir dalam keadaan Yahudi, Nasrani, Majusi dan sebagainya, orang dilahirkan sebagai muslim, jarang-jarang orang bersyukur atas naon keislaman orang. Makanya Islam orang teu loba naon oyang. Geus iman ieu geus we. Urang mah Islam geus we. Padu ngaku Islam, asal KTP Islam ngarasa aman. Padahal bicara Islam udhulu bisilmi hafah. Ulah kagok dauh neraka haneut. Tanu sok salat jalan maksiat jalan teh sambrukna neraka teh haneut meureun. Leung cenah meureun moal panas teuing. Babal sia boro-boro. Ayo kita belajar bersyukur atas iman Islam. Kemudian bersyukur atas hidayah. Banyak orang yang ketika dirinya dalam kemaksiatan, dalam kedoliman, dalam kemungkaran, merasa dirinya paling jahat, merasa dirinya paling berdosa, merasa dirinya paling kotor. Dapat hidayah, kemudian dia berhijrah. Setelah dia sudah mengenal kebaikan, maka yang paling bahaya adalah dirinya merasa baik, mengenal orang lain buruk jahat. Itu bahaya. Maka sangkan supaya hidayah eta teh langsung dipapak ku taufik aya pertolongan ti Allah, maka geua urang bersyukur nu geus dibere cacaang teh, nu geus dibere petunjuk teh bersyukur ya Allah. Alhamdulillah abdi-abdi sadaya geus kagolongkeun jalmi-jalmi nu kenging hidayah. Insyaallah engke bakal ngarasakeun disebut nikmat hidayah. La in syakartum la azidannakum, termasuk bersyukur atas hidayah. Bakal ngarasakeun nikmatna hidayah. Jadi lamun anu geus tobat, geus hijrah masih gering kene, ripuh kene, susah kene, can ngarasakeun nikmat-nikmat eta, wayahna urang di ngaji deui kan. Berarti aya yang salah. Da kudu nama ada kebahagiaan dalam iman, kebahagiaan dalam Islam, kebahagiaan dalam hidayah. Ini orang mah teu meunang, pancen ari geus tobat teu tenang pikiran. Pancen ari geus hijrah teh orang iman mah dijamin gitu kan, ketenangan kalbu, dan ini kita mah teu dapat gitu kan. Ya cuma berkah. Kunaon pana urang teu meunang nikmat-nikmat eta. Obat. Yang keempat adalah nikmat istiqomah. Ikan nikmat kan istiqomah teh.
maka wajar lamun dia dohna sabulan sakali 2 bulan sakali tepung ari aya pangabutuh, tepung ari aya kasusah, tepung rek curhat gitu kan. Teu bisa istiqomah riyadhohan karena tidak pernah disyukuri atas terlibatkan ngariungna orang dengan orang-orang saleh. Sebatas ngopi we datang, sehingga tidak menumbuhkan rasa bersyukur. Orang dipilih ku Allah deh dari jutaan orang. Sering dibahas bahwa adanya kita di tempat-tempat baik bukan karena sehat, bukan karena senggang waktu, bukan karena kita alim, bukan karena kita punya modal untuk berangkat, bukan. Berkumpulnya kita di majelis-majelis ilmu, di majelis-majelis zikir itu ada peranan Allah yang sangat dahsyat bahwa kita terpilih. Syukuran. Coba dari rumah berangkat ke sini ngaliwatan 1.000 jalma, 100 jalma. Nuku Allah dipilih eling. Malam Jumaah kalau uli nongkrong ke buku, baru ngayasin di mana gitu kan. Nah, orang diliwatan. Mereka dia melewati berbagai rintangan halangan. Berarti keluar syukuran. Seakan Allah pertahankan dan kita bisa menikmati yang namanya istiqomah. Jadi enjoy datang teh, terasa kauda-kuda gitu kan. Nu kalima karek nikmat sehat jasmani dan roh. Kalima. Cuma diajar sarana sarana pribadosnya dos kita dalam rangka kelatihan. Dan ini ternyata ayatlah kelemeng-kelemeng gitu kan, bertambah-tambah kenikmatan iman deh, kenikmatan Islam, kenikmatan hidayah istiqomah sehat dan rohani deh, setelah banyak-banyak bersyukur. Yo, ini adalah dari latar belakang yang berbeda-beda. Alhamdulillah, kurang kainawi kasumbingan bu jamaah-jamaah di pondok-pondok tirakat di tempat-tempat lain, pondok tirakat kasu ayah. Pondok-pondok tirakat usana saya hadir Singasari aya, pondok anu di mana kan Sindang heula perbatasan Wajan Majenang aya hadir. Alhamdulillah. Nah itulah salah satu bukti Allah pilih. Dan gini loba mana tangga ge teu milu. Nah makanya orang beras ngambil kegiatan keimanan orang sadaya ngelakukan orang banyak-banyak bersyukur. Misalnya jenah panginten ka Pak Ketua pimpinan pondok pesantren di naungi ayeuna panten ke aya anu bade akad wakaf kanggo lokasi anu pondok pesantren tahfiz pondok tirakat moya di Singasari yang terus hadir. Alhamdulillah ke di payunan pada acara oge nu sanes-sanes panenten ke bilih aya kaperiugian atau menghadap ke saha sareng kaperiugian. Usahajeuna panginten dina nggoni urang mayunan sasi Maulid. Si Maulid bahwa dina minggu-minggu ayeuna ti kawin ke Sabtu jika dugi ka Pareum Mulud jadwal roadshow dalam rangka Maulid yang meminta penceramah di Kadepokan teh full siang dan malam. Ya maka nanti kuabi di list di mana wae kegiatan acara anu sangse urang ngiringan tabarukan bari silaturahmi ka tempat-tempat anu bakal dituju. Hadirin sadaya para muhibin muhibat, mengulas sekedip isi cenah kitu pan rada aneh kitu kunaon geuning aya mah sendal dibalik-balikeun gitu. Terus ayeuna mah nya kabeh disuguhan cai walau mah kamariupan nu hayang nginum teu baksa bodoh gitu. Ya termasuk ada bahasa muhibin muhibat dan sebagainya itu oleh-oleh gampang. Beribadah kamari silaturahmi ka salah wios guru nu di Jampang mendapat banyak sekali pelajaran. Jadi antawisna bagaimana
para santri-santri di sana, para jamaah itu rebutan hikmah gitu. Lain hayang aing cipeng nyankeun kopi lain. Cipeng nyokotkeun cai nginum. Sangat luar biasa itu. Ya makanya berlatih insyaallah tinggal witan ayeuna urang keras-kerasan memperbaiki diri naon harupian anu kira-kira mantap jantan kamanjangan kamu urang sadaya urang diupayakan. Termasuk salah sawiasna di pondok pesantren yang segitu besarnya teu aya jadwal piket. Pas gua beli taros, apa alasan tidak jadwal piket? Tapi tidak ada sampah sedikit pun di situ. Asup ka WC bersih, sarugi cung kemaji, wah lenakeun di sepanjang jalan di komplek pesantren teu aya sampah. Ternyata ajarannya sederhana. Apa yang menurut kalian baik dan harus dikerjakan maka kerjakanlah. Salah satunya adalah ketika melihat sampah di hadapan mata maka tunggu. Ketika melihat kotor di masjid, di WC, di halaman, bersihkan. Jadi semuanya diasah untuk peka, sensitif. Jadi mulai istilah lain bagian aing, bagian tiket orang mah gitu. Nah, tapi lamun misalnya dilihat bahwa beberapa jam sampah masih di situ, beberapa jam WC masih kotor, kabeh dihukum. Kemudian sampai mengotoran mah, gitu kan. Nu penting pas begitu ayat pertama melihat, maka kerjakan. Di situ ladang pahala. Jadi orang sebaliknya. Nah maka insya Allah pamintan hal-hal baik, anu sakinten tiasa ku urang di turutan, curang turutan, teh lepatnya. Maka karena sejatinya manusia adalah penghambaan, nah hikmat gitu kan. Jadi keayaan anu istimewa urang sesarangan dina raraga urang mensukseskan syiar-syiar agama. Piduana ti para muhibin muhibat sadaya bahwa data yang sudah masuk untuk mempersiapkan pembangunan pondok tirakat sampai hari ini sudah 9 tempat. Untuk 5 tempat insya Allah dananya aman. Tinggal pengerjaan waktu. Untuk 4 masih rampak, masih rampak. Ya kita lain jagoanan gitu kan. Semua atas izin Allah, semua atas kehendak Allah. Mudah-mudahan ketika Allah berikan jalan, berikan cara, kita pertemukan dengan orang-orang yang menginginkan hal yang sama, mengambil manfaat dari kita bersama. Mudah-mudahan itu adalah sinyal pertama baik agar ke depan hidup kita bisa lebih bermanfaat. Nah, hadirin para muhibin muhibat sadaya, kunaon cenah muhibin muhibat? Lain jamaah atau lain santri-santri, murid-murid gitu kan. Beribadah sok sering mengutip kun aliman au mutaliman au mustamin au muhibban. Wala takun khamisan fatahli. Tah urang teh dituyun kakarage nepikeun ka dina wilayah cinta. Meureun ari geus terserang teu ieu teh kana majelis taklim teh. Da wala takun khamisan fatahli, ulah jadi golongan kalimah yang rusak. Maka urang latihan bahwa urang-urang sadaya teh ieu teh kakara nepikeun kana golongan anu mika cinta kana majelis ilmu. Canepi kana beban kuping mah. Kana golongan mustami'an mah itu yakin lo canepi gitu kan. Kalau anu ngalogat kita ngobrol-ngobrol, udut-udut, ngopi-ngopi, hees-hees itu kan. Itu bahkan ayo teu nepi-nepi acan ka majelis. Keun. Baik. Sakitu ge lumayan. Itu karena lamun urang hayang tereh bisa mah ya memang tahapannya seperti begitu. Kayak geus jadi muhibin, geus jadi jamaah anu mika cinta kana ilmu, pasti maranehna urang-urang sadaya ngupayakeun sing nepi kana golongan mustami'in. Nu beban kuping ngadangukeun gitu. Tah lamun geus dae ngadenge sieun tinggalin, maka dia bakal tingkat jadi golongan muta'alim. Nu kumaha cirikna? Serius, khusyuk,
nu teu bisa nanyakeun, nu teu apa naroskeun gitu kan. Bodoh alewuh tah muta'alim teh nu daek diajar. Lamun jalma geus nepi kana tahapan muta'alim sabariwa deui bakal naon alim. Loh, bakal alim. Nah, maka hadirin sadaya, posisikan orang geus nepi ka mana ruang rieuh pikiran teh. Apakah orang teh geus nepi kana golongan muhibbin? Apa orang teh geus nepi kana golongan mustamiin? Apa orang teh geus nepi kana golongan muta'alim? Apa geus ngarti gitu kan? Ayo urang koreksi. Semboga hanca aya progres target pencapaian. Gitu. Ulangan sebatas datang, baru datang, kudu geus aya peningkatan. Henteu ari goreng mah gitu kan. Ku datang lagi alhamdulillah. Nah, urang sing boga target, sing boga tujuan. Ulah sampai enggak ari datang remen satu, tapi urang can beunangan naon. Menurut salajana panginten ka para muhibin muhibat sadaya tawaleh panginten pribados senantiasa menyampaikan sesuatu teh sifatnya bukan minta tolong, bukan minta bantuan, bukan, tetapi bahasanya selalu naon berbagi kebahagiaan dan memberikan kesempatan. Ada banyak peluang, ada banyak kesempatan untuk kita berbuat baik. Hese, ada yang masalah. Perbuatan yang baik, ada yang lebih baik, ada yang terbaik, gitu kan? Bayangkan ke orang Pak, saupamina orang sensitif, orang peka, beda jeung jalma boga duit, boga ilmu, mereka bagikan ilmu, mereka bagikan duit. Ari di urang mah aya jalma hayang eling, hayang buka majlis, hayangin pondok tirakat gitu kan. Daftar ka urang. Coba bayangkan, begitu besar peluang kebaikan di situ. Bisa menyumbangkan waktu, tenaga, pikiran, materi dan doa. Sing boga ge duit aya nu bereuna jeung nu mentana. Sing boga ge ilmu ari nu mah objek penerimaan mana jangan pasti mubah. Boga tenaga loba, mani ujuk-ujuk urang ayeuna mah jeunkeun pasadanya ku aing dijieunkan teu mungkin. Ayo sambut hidayah para sahabat-sahabat kita, para saudara kita. Ada beberapa titik yang harus kita eksekusi. Ada beberapa tempat yang meminta ingin hijrah bersama-sama, ingin taubat bersama-sama, ingin memperbaiki bersama-sama. Setelah melihat bahwa ada kegiatan-kegiatan membahas yang positif, mereka ingin tapi belum sampai ke sini. Ayo kita kejar ke sana. Ulah sok hayang jadi magnet tuh sekali-kali mah urang teh jadi naon tuh si buah eta jalan Allah itu teh. Ketika kita merespon keinginan umat di situ aya nu hayang eling, aya nu hayang majlis, ya urang harees wae. Jong bae. Apa-apa teu kadengi gitu kan. Misalkeun yang mada bercanda ari ka jamaah mumbulas mah respon saya oge. Tumpang saya nih nu haji nganggo ya. Ayo bangun. Kenapa? Kita punya niat baik pun kita punya segudang stok untuk berbuat baik gitu kan. Kalau ternyata objek penerimanya tidak manfaat untuk apa? Iya mah celahnya geus aya, sudah dibuka keran. Selengeng gitu. Ya, ayo orang pikiran bareng-bareng. Ada apa di balik semua ini? Kenapa Allah giring mereka? Apakah tidak akan menjadi investasi buat kita ketika ayah jalma nu kahidayahan, kawasilahan ku kita sehingga mereka ingin melihat kita bahagia bersama dalam hijrah, bahagia bersama dalam hidayah, itu kan, sama-sama memecahkan masalah umat. Ini yang harus kita pikirkan bersama. Saya hanya ingin berbagi kebahagiaan dan memberi kesempatan, paling tidak dorong dengan doa. Insya Allah 5 titik aman, tanah wakafnya termasuk dana untuk pembangunannya. Nah, cuman orang sok luas udah sebetulnya mah ini numbiluna terloba gitu kan.
bisi kieu ya bisi ari batur nu jauh geus kabuka hidayahna teh urang nu hayu hoyong kukulibekan jangan-jangan urang teh nah sebatas kuar-kuir diunggul sehingga tidak bergerak hati. Nah, ayo kita sambut bersama-sama. Alhamdulillah para orang-orang anu menggawangi pondok-pondok tirakat di berbagai daerah, saya melihat tidak ada latar belakang orang yang baik. Itu yang saya bikin merinding gitu kan. Sudah ayah no udang-udang netung misalnya di jubah, wah jadi pondok tirakat wah ya cong elitnya masyarakat tuh. Saya tertarik karena orang-orang yang menggawanginya adalah orang-orang yang latar belakangnya sama dengan kita dulu gitu. Kaum muhajirin. Itu semua tempat. Bahkan untuk bangun harja nih, saya cerita sedikit. Bangun harja itu orang di Kalimantan tentunya penuh. Dia pengikut Facebooknya Pondok Tirakat Monggoda. Bulan depan dia pulang. Bahkan dia sediakan 2 unit mobil untuk dijual untuk bangun Pondok Tirakat. Setelah saya tanya apa alasanmu? Usaha jauh-jauh ke Kalimantan, ada nggak hasil lebih dekat, non? Mobil kita dijual. Bahasa naon? Percuma jauh-jauh gawe, percuma numpuk-numpuk harta pun harta bermanfaat. Urang menikuk kurain, urang itu bisa gitu. Ngajual bit di kamar jang beli tanah ngeri asabulan. Tapi ternyata di luar sana dari kegiatan kecil kita ya buka-buka gitu kan. Jujur ya. Saya kemarin yang melihat tanjang rumah guru itu ngajual motor kuda. Saking ku hayang guru memiliki tempat yang layak. Ternyata di luar Allah bukakan dari kegiatan kecil kita gitu kan. Detik apa yang orang kecil itu, tapi ternyata membuka peluang-peluang besar di luar. Wah bulan depan saya pulang. Bahkan bisa tadi elek. Wah ya nanya mau bisa aja nanti paling tahun harus. Karena saya mau menahulak dengan daftar tiheula. Wah hampura. Wah ya anak tolong bisi kurang kaburu pai. Saya pasti dipertemukan dengan orangnya. Takonya penuh. Insya Allah wa yudut halal. Mun bisa macenawa memang orang-orang tegas kajual mobil teh. Saya ketemu dengan DKM-nya, dengan orang tuanya sudah komunikasi dan mengizinkan. Itu salah satunya. Nah artinya berarti bahwa kita memang kecil, gitu kan? Setelah kok biasa detik, gitu kan? Jika macam di Padepokan jamaah riyadhohan ibu-ibu poe Senin teu pirah gitu kan. Sakeresek teh paling deh nanti 3.000 perak, 5.000 perak gitu kan. Pangosan ibu-ibu teh. Ternyata orang melihat rutinitas kita dan istiqomah. Ternyata sudah ada yang mengikuti di Pondok Riyadhohan Sukadanama itu nilainya sudah 50.000. Urang pan aneh, ari urang mentorna 3.000, ai batur nempon halajo bisa lebih gede ti urang. Jadi lakukan sekecil apapun, insya Allah lamun aya jalma kahidayahan gitu kan, urang ngabri geus kumaha kemana euy. Tiba-tiba ada orang yang bergerak ingin ulah salah. Gitu. Orang bakal menang bagian ketika aya jalma melakukan kebaikan untuk orang gitu. Itulah Pak Gurunya ternyata nuhun nembe katingali menurut saya Pak Guru. Kita di Pondok Tirakat Kaso kasepuhan di Pondok Tirakat Uli Mangunjaya. Alhamdulillah sumping beberapa orang para tokoh. Pengawasan karang putih kalau saya izinnya. Saya doakeun minggu-minggu ayeuna di Pondok Tirakat Kaso bade mulai dibangun masjid. Karena tempat sudah tidak memadai. Pengajian ibu-ibu sudah penuh di bawah, penuh di atas, bapak-bapak bersama. Jadi sudah tidak memungkinkan tempat itu untuk dipaju ke ngaji gitu kan. Nah maka kita akan putuskan insya Allah mudah-mudahan minggu ini sudah mulai kita bangun.
pidoana di para jamaah sadaya. Alhamdulillah sekali deui ka adin sadaya terus berbuat baik ulah kendor, sebab ketika ada orang yang terinspirasi lah hasil apa yang kita perbuat, maka insya Allah kita pun akan dapat bagian daripada itu. Insya Allah ngawitan damal ngalemah kalau rumah akan bisa saungan kanggo para guru, terus mulai ngawitan tadi terus mulai nuara terus mulai ngalemah. Mudah-mudahan Allah mengampilkan rezekina. Margina para guru-guru ini dia harus juga ditempatkan di tempat yang ada privasi lah buat mereka. Ulah sampai enggak bu ustad, bu ustada, umapoy, highway gandeng murid gitu kan, santri gerar andeng gitu dan sebagainya. Mereka itu kan butuh juga nuansa di mana harus istirahat dengan nyaman gitu dan sebagainya. Nah maka kami sebagai pengelola di sini berinisiatif untuk membangun ya sedikit ke belakang lah, di belakang masjid, agar para guru-guru ini juga bisa menikmati suasana tenang ketika beliau beristirahat. Doana mudah-mudahan sing digampilkeun milik sareng rezekina. Nya selanjutnya pahindan ke pilih aya nu bade sumanggem. Pak mau bicara nggak yang dari Purwokerto? Mau ikut ngomong? Ah cukup. Nah itulah yang menggawangi beliau dari Purwokerto. Beliau mengasuh remaja-remaja, pemuda-pemuda dan anak-anak yang memang selama ini terbengkalai. Insya Allah malam minggu ya, malam minggu kita di Sindang Heula Perbatasan Majenang, kita akan deklarasi di sana sekaligus Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kita harus terus bersyukur karena Allah terus menambahkan saudara-saudara kita, sehingga kekuatan-kekuatan untuk dakwah di jalan yang sedang kita yakini adalah sebuah kebaikan. Mudah-mudahan Allah pertahankan jalan ini sehingga kita mendapat predikat manusia-manusia yang husnul khotimah. Hari malam Senin ya, wadah gitu ya. Malam Senin mungkin nanti kita akan berkumpul dengan para tokoh di Singasari, Desa Mekarsari untuk sosialisasi terkait dengan program-program. Saya minta kalau bisa usahakan Pak Sekjen, Pak Sepung, sekaligus pimpinan pondok pesantren untuk hadir di sana, karena perwakilan dari masing-masing RT dihadirkan ya, termasuk para tokoh agama, tokoh pemerintahan desa, karena beliau ingin mendengar program apa saja yang nanti kita akan jalankan di situ. Jadi ini kapasitasnya kapasitas sebagai pimpinan pesantren, tapi nanti saya akan dampingin di situ. Jadi supaya kegurunan pisan karunya Kimunir di leuweung jeger mungkul gitu kan, ayo babat alas gitu kan, geus neranyakeun geus nu suudon, geus anu goreng sangka, geus nu pigeluteun unggul gitu. Karunya geus ledeh Kimunir bisa ngisbiakeun tenaga, bisa kalah ngagantung di leuweung gitu. Dari bayangkan saja jarak sekian ratus meter sok nyeun jalan betiluan we. Da uing pesen maksudna mah lain hayang-hayang ting mobil asup Kimunir uing teh. Saking hayang ngetes sejauh mana keseriusanna. Begitu pas ditantang pokokna mah teh hayang nyaho aing mah mobil aing hayang nongkrong di pesantren, dijarieun jalanna anggeus aing teh. Subah teh moal ijieun teh lumayan cepat teh purun. Naonan jadi pas sendiri nukil. Ternyata beliau semangat, alhamdulillah. Dan itu juga atas kerjasama semua pihak. Kebetulan Amir Uhin, sahabatnya Abdul Himat, teman pondoknya, dan juga para tokoh-tokoh sudah boleh mendukung. Tapi supaya kita lebih resmi, lebih bisa menguatkan bagi para teman-teman sahabat-sahabat kita yang kerja di lapangan, insya Allah besok malam Senin kita akan ngumpul dengan masyarakat untuk meneruskan program. Dan karena memang ada yang mewakaf tanah di daerah yang kemarin saya posting itu di Adam Purwa ya, karena di Adam Purwa ada permintaan ingin jalan sampai ke sana. Insya Allah mungkin untuk proyek yang di sana kita akan turunkan alat berat beko mulai hari apa wadah minggu depan kita akan turun alat berat. Tong nanya ke mana duitnya cahaya duit mah kan maksudnya ya disangkan palaparan teh enak, jangan dibego
sudah komunikasi dengan pemilik alat berat, insya Allah minggu depan ke sana kita akan buka akses yang lebih sempurna agar kegiatan keagamaan di sana bisa lebih makmur. Nah, segitu pamitan di Pribados hari ini, malam ini Pak Kiai Fuad, guru hikam kita bersama, termasuk Ustadz Ali, beliau berdua dalam keadaan sakit sehingga beliau tidak bisa hadir dalam kesempatan malam ini. Dia barusan menyampaikan permohonan maafnya, dan untuk hikam di bagian sekarang kita sudah sampaikan. Ya mungkin untuk malam hari ini tidak ada pengajian khusus hikam, tapi saya berikan kesempatan barangkali ada jamaah yang ingin bertanya, kemudian ingin konsultasi ataupun ingin menyampaikan apapun, silahkan. Karena Rasulullah SAW pernah menyampaikan bahwa jangan dulu membuarkan majelis taklim sebelum sang amir bertanya ataupun jamaah bertanya, menanyakan ada masalah apa, ada keluhan apa, jauh dibubarkan. Makanya sudah menjadi tradisi di pondok-pondok Tirakat Punggodas, lamun tas beres pengawasan teh dibuka forum konsultasi secara umum atau privat. Itu. Jadi kita harus mengidentifikasi masalah umat. Ulah ngebahas satu perkara, sementara perkara lain yang menjadi masalah umat itu tidak selesai. Maka di setiap pengajian-pengajian kita wajib hukumnya memberikan kesempatan kepada para jamaah untuk menyampaikan sesuatu, keinginannya, harapannya, masalahnya, bukan. Baik disampaikan di depan umum ataupun secara privat. Itu. Jadi ulah sampaikan ke para guru, para mualim disalahkan. Itu kan. Begitu bubar, misalkan aya masalah tidak tersampaikan. Ya, mungkin seperti itu, silakan diberikan kesempatan. Nanti kalau ada yang kebetulan di rumah sakit, keluarga bisa mengambil air manfaat, ini air wakaf dari ACT, Aksi Cepat Tanggap ya, ACT. Kebetulan dari seluruh pengurus Aksi Cepat Tanggap Kabupaten Ciamis bersilaturahmi dengan kita, dan dia ingin bahwa setiap kegiatan-kegiatan ACT itu berkolaborasi dengan kita, baik dari mulai pendataan di lapangan mana yang perlu dibantu dan lain sebagainya. Alhamdulillah orang-orang baik Allah kirimkan ke kita, sehingga ketika kita ada kesulitan di lapangan, hayang nulungan tapi tidak punya kemampuan secara finansial, maka nanti bisa terkoneksi dengan ACT. Alhamdulillah. Jadi Allah menjawab. Jadi tadi kumaha ya orang, namun ternyata barudak di lapangan teman-teman sahabat-sahabat menemukan yang harus dibantu, baik yang sifatnya program lokal ataupun nasional, yang ternyata beliau-beliau ini justru datang ke kita itu tadi untuk menyampaikan hal tersebut. Jadi mudah-mudahan dengan adanya para komunitas ataupun organisasi yang bergerak di bidang hal yang sama, mudah-mudahan ini adalah sebuah jawaban agar kondisi masyarakat yang sekarang yang membutuhkan tangan kita ini akan segera terselesaikan. Ya gitu Bang Intan. Insya Allah ya didoaan bisi aya nu udur di umina masing-masing, keluarga nu bade nyanak teh kandung nyanak. Bade nyanak di dia tuh mangga bisa aya nu udur mah berarti dalam menunggu udur. Gitu. Tecan sadir berarti. Soalnya stok nasa detik ya usahakan lah jangan kena tidak mangga bila yang balik naros atau nanti balik konsultasi naros atau nanti naon bentuknya dipaparin kesempatan kenu ngawal nama tiasa Abi Ruhimat sebagai divisi kepengurusan tangkap bencana, oke beli badeku Pak Sekjen, ku Panglima, ku sahabat mangga kesempatan kamu ngawal nama. Namun sadar-sadar mangga bila aya anu bade naroskeun. Dua hikam tadi Pribados nyuwunkeun ka Pak Kiai supados di logatan hukum
Mungkin kamu ngajelaskeun minggon payun. Nah, nembe tos ngintun suara melalui voice note dari Pak Kiai Buan. Maka kasadana supaya disimak sateacan urang ngararopi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Ala sayyidina wa habibina ashabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa ila muslimin wa qur'an wa dawilku fi alaihim ajma'in anna la yaghfir lahum wa yarhamuhum. Fa yuridu darajati fil jannati wa yanfa'una bi asrin wa narin wa ulumi fid dunya. Fa yajaluna min ajlihim yarzuquna mahabbatan wa yatafuna ala millatihim wa yahsyuruna fi zuhuratihim. Lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Malik hadzal kitab sayyidina Syaikhul Muhammad Qudul Arif bin Mukasyifil Wali Rabbani Habib Fadil Tajuddin Ahmad bin Muhammad wa Karimil Aqil Asakandari Wasulihi wa Qur'an wa Tamil Buki Alayhi Majma'in ala Allah Yaqulullah wa Yaramun wa Yudawjati bil Jannati wa yang ta'una biasuri wa al-Wari wa al-Lum bidini wa dunia wa al-akhirati lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para sahabat, Nabi Rasul, Ketua Umum Yayasan Muhammadas, wa Nurudaya Purnama, para murabi, para ustadz, para kiai, wabisadaya jamaah yang sami hadir, dewan pengurus, punten abdi, dina menuju material ketiasa hadiran padana kirangpi berpina pangikati isan mahal kiat punten sadayana dorong doa ti sadayana. Mudah-mudahan abdi begitu anak dari Ali Mansur tinggal di kabarin padangan Allah Subhanahu wa taala. Urang teraskeun wae kana hancat dina minggon ieu rupina ngalogat tungkul insyaallah minggon anu bakal dongkap kami kaya yuswa sadayana urang teraskeun. Qala al-mu'allif rahimahullah la tarhal min kaunin ila kaunin fatakuna kahimari liha yasiru wal makan alladhi irtahala ilaih wa alladhi irtahala minhu lakinil hal minal akwan ilal kawin wa anna ila rabbikal muntaha. Saipatin aku genap agak di sisi ayam dikurung atau hal atau di tengah oke ayam dikurung ketinggali di menaskin dinamikon anu pada sekarang latar hal ulah limpang anjing min kaunin timah ila kaunin kamahlu. Jadi lempang timahlu kamahlu katakuna maka bukti anjing eta kahimari liha seperti himar penggilingan yasirun panghimar wal makan bari hari tempat alladzi an irtahala lempang himar
ilaihi karena itu makan huwa eta makan aladian irtahala indi ya imar minhu tidak makan lakin hal tetapi nalimpang anjeun minal akwani di pirang-pirang makhluk ilal mukawini kanu ngadamel pirang-pirang makhluk wa anna ila rabbikal muntaha sareng saya tosna ka pangeran anjeun dan muntaha tempat tujuan akhir eta panginten di logatan ngukul tabaruk supados kalebet pegat hanca jadi kami hanca jadi kami disundahkan secara literal kurang lumpang di makhluk ke makhluk gaji hayang loba duit wiridan hayang tenar wiridan hayang naik pangkat kita melumpang di makhluk ke makhluk wiridana di makhluk kurangnya makhluk itu di kantana makhluk jadi tadi dinyawai masih matang gilingan ini dirinya balik di kadinya ini dirinya balik di kadinya mundur hilangan itu Dina surat An-Najm ayat 42 Allah ngadawi wa anna ila rabbikal muntaha. Nu bener mah urang leumpang ti makhluk, urangna makhluk, ibadahna makhluk. Kitu kadaetna makhluk, leumpangna menuju kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Wa anna ila rabbikal muntaha. Jadi nu bener mah saektos lakalakuan kapalaran anjeun tujuan akhir. Lakalakuan kapalaran anjeun tujuan akhir. Kita pengen para sahabat pengen sekali didoakan Nabi mudah-mudahan insya Allah ya kurang dipertebal di minggu anu bakal dongkap atur ka bapak atur ka sadaya para pengurus atur ka para sadaya para jamaah yang ada di kedudukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para surang biasa jadi istiqomahan para sudah putus dan ke kanggo penjelasan nama dilaksanakan palinten ku Al Mukarrom dina Bali. Pada sente melang teuing da nu tadi nuti wa malain tausi eta malah ngadongeng we urang naonnya ngiring bingas kana sadayana. Pada urang teu melang teuing dina ayeuna urang diisi we ku tausi sakedap mah maka ka abdi hikmat waktu setelah desa nabi.